sesibili utata wethu Tserere. Nakuba besibhala ngokubesimpela singazi noma sithini. Sekulele ngakho utata wethu. Siyabulela kakhulu ukukhunjulwa ngamazulu. Bawuthazo nyathela apha eNtabankulu ngokuthunywa ngoba umuntu osezulwini. Siyabulela kakhulu. Siyayazi ukuthi uzawutshintsha izinto njengoba selitshilo umntana kaThixo wathi uzophila iNtabankulu ufane nalo umntana ebengekafiki. Siyabulela kakhulu uThixo, siyakholwa egameni lenkosi. Andiyazi sengathi ubaba wasinceda ide ibe khona i-branch yasentabeni yendlu kaJehova kuyamkeleka nakweli cala tata. Sisenga ubaba wasinceda ngoba ininzi into esiyifumanayo apha siyokheka kakhulu ingaske ide ibe khona tata Tunga. Ungathi fanele itsho njalo ngofana keli Tunga kaloku so ingathi isesuthu nje ngumtshana wesuthu ndiyasibamba isuthu. Amen. So siyabulela kakhulu ke nangabantwana bakwethu abasuka kwiindawo ngeendawo oMthatha, Matatiyela befana uba siphakamisisa kukhona bendihostile nam phaa usisi waseMatatiyela Sisambatha uMbali. So ndifumene isihlobo ibe mnandi kakhulu le nto sengathi ingaqhubeka kumane kuziwe nyhani ngapha eSandcape sazane ngakubo. Andiyazi uba sizokwazana njani kwangoku ibingathi singazana even nawe waseMthatha sazana kweli cala ngoba siye singazi like ndandifuna mna wayesemqanduli na last time ndangazi uba noba kuphi ndizawuthini xa ndithini ngoba akho mntu ndazana. Siyamoyika ke utata akanalo ixesha loba abephendulana nezinto ezincinci ubhizi kakhulu ngendlela esingenawuyithetha. Amen. Ndake ndaya uba wandenza ndayibona indlela amphisa ngayo ndavele ndoyike uba umntana kaThixo akalali akanalo tu ixesha lokuphumla. So vele woyike ngoxoza kuzinto engenamsebenzi kuye utata Apostoli. Siyabulela kakhulu ke simcela uba ahambe nabo abathwale bayofika nabo endaweni abaya kuyo. Bonke abantwana bakaThixo bawethu abathwale ezindleleni abafikise kwindawo abaya kuzo bahambe ngokuphepha kube zintsikelelo zodwa bafike emakhaya izinto zitshintshile bafike kukuhle ngakumbi nangakumbi. Ndiyamkholwa kakhulu uThixo walapha ekhaya lezwi. Hayi uyasebenza iyandisebenzisa ixesha lamalungu bengingekho bendizofika ngizongqina ndithi liyasebenza eli gama lithi uYesu. Esi sivumo sithi uYesu Kristu inkosi. Amen. Uba anisikelele sizocela ke singahambi kwezi ndawo sihleli kuzo sizodlulisa nje amanzi. Inkosi yoxolele inisikelele uYesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Cela ke ukwazisa ukuba ubawo sisikelele nge-1,307 rand. Siyabulela kakhulu Nkosi nisikelele. Yesu Kristu inkosi. Yesu Kristu Yesu inkosi. Kristu inkosi. Ndicela ukunikela kutata. Egameni kaYesu. Ngiyaxolisa ukusukuma kaningi. Ngisizo baba
hayi cha umama lo sukala ubani umama umndala sengikhumbula umbali uphi umbali uthe ufuna ukukhulekelwa sikumatatiyela unele waphatha igama likambali ngase ngiyakhumbula suthule nje nawe mbali uthe ufisa ukukhulekelwa kodwa-ke ngizokhulekela-ke bonke uma bekhona abafisa ukukhulekelwa ngizokhulekela yena yedwa kodwa nje bese ngikhohliwe mbali